Auch immer noch auf die Ehre. Jetzt geht weiter auf der Reggae Farm. Die Welt der Blöcke erwartet uns. Badabum. Ich dät mal sagen, wir bauen da gleich weiter. Bei der Disco. Schön, wie schaut denn aus? Hast du was? Bei der geht nix, gell? Explosive, warum geht da nix? Vielleicht braucht er mal Watschen. Dann geht das schon. Und die Leafies, die sitzen auf der Lampe, schön. Wie die normal. Ja, abnormal. Was sagt die Biene dazu? Schlag die mal. Ihr Leafies. Hinfort mit euch. Grüne Terroristen brennen vor der Haustür, gell? Die bringen da grad Unglück. Da ist noch so ein kleiner Schicht, die muss ich schlagen. Das hilft gar nicht anders. Ja, pass auf. Da reißt mir noch ein bissel was dran zusammen. Mit dem Groß. Oh mein Gott, wie schaut das aus? Die fehlt doch komplett, gell? Denn das letzte Mal hab ich grad den Rand rundum gezogen. Aha, das war der Plan. Das heißt, wir brauchen jetzt noch jede Menge Dach, oder? Was hast du noch? 143. Da müsste man, da muss ich nicht. Das ist ja gleich durchgehaut, dät ich sagen. Drei Ladungen klangen erstmal, oder? Aber von den Blöcken, da brauch ich zwei, drei mehr, dät ich sagen. Hey, Roof, wie schaut denn aus? Wobei, Ressourcen hab ich genug. 400, klar, die. Hey, Roof, Baby, ich komm jetzt. Ja gut, das war nicht viel, gell? Grad ist egal. Da sind mir zumindest die Blöcke ausgegangen. Aber es passt eh. So, dann kommt jetzt. Wobei, ich muss noch mal rundum. Brauch noch zweite Reihe. Den brauch ich da. Und dann mal drumherum rattern. Aber ja, mein Büro. Wenn ich da mit dem Dach bin. Ich glaub, das lass ich noch mal. Denn da werd ich noch ein bisschen herumbauen. Vielleicht mal noch etwas beim Reggae Sound. Pass auf, da brauch ich nicht, gell? Beim Scheißhaus, da ist es wurscht, oder? Nagel drüber. Da braucht er den. Egal. Und die volle Breitseiten. Jetzt mal bist du her, gell? Wie ich da mach, weiß ich noch nicht. Ich muss da wieder ein bissel austüfteln. Okay, Rastaman, i bin do. Des Holz, des kann i theoretisch zuzimmern, oder? Awwer, wart emol. I glaab, des geht jo scheen aus, oder? Kann des sei? Wobei, seht des irgendeine Sau? Höchstwahrscheinlich net, gell? Badabum, schaut des aus. Schaut des gut von unten? Eigentlich schon, oder? Haut is, oder? Un theoretisch, wenn dir die Decken net gfallt, könne mer's noch e bissel verdecke. Mit den Slices, oder wie die ghoaßen haben. Oh Gott, Rastaman. Hat mich schon agedroschen. So, des baue mer dann. Bis zur Mauer oder auf die Mauer? Wahrscheinlich drauf, oder? Macht Sinn. Auf der Karte wird's rot, gell? Ja gut, heftig. Ja, pass auf. I glaab, des is quer um, oder? Über die ganze Seit, tät i sagen. Wart mol, wie schaut's denn aus? Aber jetzt hab i noch 287. Des langt natürlich net, gell? Aber hinten war nix. Und dazwischen, wie mach i des do? Weil do wollt i noch e bissel auf die bauen. Weil i sag do, mir bauen mol do mit. Aber i weiß jo net. Do drunter. Bei Nerv. Wenn i do meinen Garten einzimmern möcht. Möcht i vielleicht e Glas nemme. Und Soundtrack, wie schaut's denn aus? Hammer kaa mehr. Es könnt sein, dass ich do widder ausreiß, ha? Dann dan mer do Finster eini. Beim Scheißhaus hammer so drüber bauen. Oh, Scheiße, Mann. Du weißt gar net, was du anfangen sollst. Ich glaab, der muss mit Strategie machen. Ja, Mann, bau. So, Mann, do geht doch nix auf der Baustell. Okay, Mann, jetzt wollt ich Gas geben. So weit bin ich grad gekommen. Per Batwing, komm ich do uff? Wahrscheinlich net. So, pass auf, des Dachl is drauf. Ja, do hammer noch 160. Werd net ganz lange, gell? Okay, Wurm, des is dicht. Wie schaut's drunten aus? Wird's do finster? Awwer do drum, gell? Könnt ma locker Finster einimache. Wollt ich do eins hom? Do war der Eingang. Und dort droben. Scheiße. Möcht ich drüber bauen? Oder möchst du eins hier unten hier bauen? Bissel versetzt. Awwer wart emol. Ich brauch jetzt mehr Dach. Na, mit 23. Und den macht ma dann gleich wieder, weil's dick is. Dann is er beschäftigt. So, wir werden jetzt. Ich fang mol do an, gell? Bitte um. Und dann mol schauen, wie ich des mach. In der Zwischenzeit klimpert ich e bissel auf der Gitarre umeinander. Das hebt die Stimmung. So, dann hammer noch die Stücke, gell? Aber wir sin ja flott. Des is gleich zu. Hey, wart einmal, gell? Reiß dich bloß zusammen da. Des wollt mich verstoßen, des gemeine Dach. Kumpel, geh weg, jetzt geb ich Gas. Bei der Wolfsbau-Duppi, gell? Grad is richtig. Aber der Schlamassel da unten. Baut sich ebenfalls in Weiß, wahrscheinlich wieder. Der hat wohl. In Weiß hammer den gehabt. Dabei nur auf T, oder? Und da spring ich obi. Mir waren noch. Ja gut, des passt schon. Geht des schon aus? Aber zu hoch wird des net, gell? Gelangt die Höhe? Muss gelangen, oder? Und Fenster mache mer kleine rein. Große brauch ich net. Okay, Buam. Aber wir machen des, dass ich da obi schauen kann. Und dass ich da was vor der Schnauze hab. Oder bau ich da? Wart einmal. Wenn ich da eine Schräg bau bis da, wird der Plan gut. Oder wird des dann zu abenteuerlich? Geht der Plan gut? Aber da bin ich dann, wart einmal. Bin ich da jetzt so? Da dät ich da obi sehen, wie die Lumpen reinmarschieren. Aber wenigstens is er super, oh. Da kummt die drauf, die dumme Sau. Du schleichst doch, gell? Den Rotbuam. Ja gut, das liegt an der Pocahontas. Dass die draufkommen, seht das? Kaum pfeift, die kommen die. Die Schweine. Bleib mir einfach immer draußen. Wenn ich so da unten sehe. Dann hab ich doch genau vor der Schnauze. Dabei bringt er nix mehr, oder? Oh, Scheibenkleister. Aber muss ich da zwingend runnerschauen können? Schöne war schon, gell? Pass auf, da kommt er doch her. Aber dann, ja gut, wenn ich einfach zuzimmert, dann kann ich auch einfach draufbauen. Dann stört's keinen. Aber ich glaub fast, ich muss noch Reifen ziehen. Ja, jetzt aber. Ich glaub, ich hätt eher oben bauen sollen. Badaboom, eine Reihe kommt da drauf. Und der Krempel da, der steht jetzt. Aber wieso mir noch her, soll ich nicht kommen? Also, ich mein, schaut mir schon halt aus, wenn's so wird. War das rot schon, oder? Wenn das weiß wird. Wie schaut's denn aus? Und von drunten, wie wirkt denn das? Schwarzen Song, oder? Bei, die leisten mir aus, du. Bevor die Schweine da drinnen spawnen. Die Tanzfläche. Was ein Scheißhaus. Ja gut, das passt ja, gell? Aber das do rum passt mer nix. Ey, ich sag ja, wart, ich bau das zu. Weil wenn ich e bissel aufziehe, dann wird die zu. Dann krieg ich die Krise. Das heißt, Dackel marsch. Ja gut, die Disco is ein Bauwerk, die hab ich nicht geprobt, gell? So, dann bau ich da zu, oder? Tät ich sagen. Oder mach ich das niedriger. Denn wenn's ein bissel niedriger is, dann hab ich da ein Fenster. Aber dann kann ich weiter die Reihe wieder wegziehen, oder? Die passt ja dann nimmer. Hey, lass du mich da.